Khat teni tonsot na meidil a michonse ho kong ding nati lhon hi, iti nagel lhon a? Hiche hi tonsot na hi michonse ho hi kihal uva thi thei lou diu ham, thi thei diu ham, iti Bible in iti asei ham, iti nahet lhon e? Che chu ga kisei ngut le, tuni lockdown lai ahi jeh in na. Hoiya kivahdoh thei jong hile hon, san ga la ngut le hon. Ka neo laiya, Pathen thusei ho ana sei jiu khat um in. Michonse ho chu thi thei lou di. Tonsot na, alung la thi mo, amei la mit mo, amaho chu asa anan te peng peng jeng ding. Che chun songpi lentah khat um in. Amaho hung sei dan o. Adih ham dihlou ham. Tunin nga sei khom. Kija ji a chu na, chu, chu. Songpi lentah khat um in, vacha hi kum khat le khatvei ahung got di. Agot chai tah a chu. Hiche tonsot kichai thei lou. Meidil chu na, kichai lou di. Ti ho sei. Ahile, tuni chun kaga sei nom chu na. Ahile, nangni hin itin nahet lhon am Bible a hi? Michonse ho tonsot na thi dia ti am, tonsot na hing dia ti am, itin nahet lhon e, hiche doh dinga jong kilom lou tah hijongle. Tonsot thina chang di ti ham, tonsot na hing dia ti ham, itin nahet lhon e? Ahin eima jong kihe lou hi a na. Mi thusei ho, thusei chu ingai chu hi mai a na. Nang itin nahet ja a? Ken jong kana ja dan a chu, tonsot na chu michonse ho chu thi jong thi lou ding, hing jong hing lou ding na. Amei jong chu, akong jong mit lou ding tia chu kana ja. Ole, kei kakipah e, hiche chu tunia hi kei na. Michonse ho hi tonsot na thi ding ahiuve. Kavam ding ahiuve. Mang ding ahiuve ti hi kasei nom ahi. Hiche chu isei khom diu kanom in na. Ahi chu, Sodom le Gomorrah chu Jude bung 1 chang 7 na chu isim a hile, Sodom le Gomorrah chu Pathen in tonsot mei in ahal e ati chu. Tonsot mei. Sap pao a, English pao a chun everlasting fire ati na. Tonsot mei in ahal e ti le. Ahile tua Sodom le Gomorrah chu tulai a hoiya um ham, iti nahet lhon am nangni? Leiset chung tina ahin na. Hiche chu leiset chung chu tonsot mei a Pathen in ana hal chu Sodom le Gomorrah chu. Hoilai a um ham chat chu kihe ta hih jongle. Isei nom pen u chu, hiche Sodom le Gomorrah khopi ni chu. Sodom le chu khopi khat ahin. Gomorrah chu khopi khat ahin. Chuteni chu Pathen lunghanna tonsot mei chun ahal e ati chu. Na. Umdan chu, amei min chu tonsot mei. Ti dan o, ahilou le. Iga sei nom chu na. Tonsot mei ahal ta le, eiho gel dan ta chu. Hiche tonsot mei ahile, mei chu tuchan geiya kong kong nalai ding ahi kigel hi chu. Mit thei lou ati ahi chu na. Ahile kasei nom chu, hiche Sodom le Gomorrah hal tonsot mei chu tua hi aum tapon ahi. Hiche chun tonsot mei kiti hin kichai ti anei ding ahi. Kati nom ahi. Iti nagel a dang in? Nang het lang to, ahilou le. Chulai chu khat hin doh beng in a. Henge. Tonsot mei atina chu Bible pi thei am? Adih chet e. Ga simdoh nge u tina. Hiche chu hoilai ham iti ahile, Thuphon koma Jude itiu na. Lekhabu hin kichen sena ana seidoh khat aumin. Hiche chu hin simdoh ing kati, chang 7 na hin. Chutobang ma chu Sodom le Gomorrah chule akimvel a khopi ho chengse, amaho banga huh le jon thanhoi patna lama akipumpi jeh uva, chule tipum u bol lamdang a umna dinga akiha bolna lam uva, lamvai a talent ga vel hon tung u. TONSOT, tonsot meisa, MEISA sa. Tonsot meisa athoh gim uva, vetto dinga um ahiuve, ati na. Bible chun Sodom le Gomorrah chu tonsot mei in ahal e ati. Ahile chu Sodom le Gomorrah chu ahile leiset chung tina ahi a. Leiset chung chu Pathen tonsot mei chun ahal. Tua amei mu ding um talou. Khatna na. Tabang chu amin. Hia chu, ipi dinga michonse ho chu mei a kihal dam, ipi vetsahna ham iti ahile, Peter hin hitin ahin sei kit in na. Ga ve kit u tiu. Peter thot nina hin, bung 2 chang 6 hin hitin ahin sei kit e. Nga sim khom kit u te, i mu chet chet u le phat na. Chule Sodom le Gomorrah khopi ni ati hi. Khopi khat hilou in na. Khopi ni, Sodom chu khopi khat ahin, Gomorrah chu khopi khat ahin. Chuchu khopi ni ati hi. Vutvai asosah a, ahin ti kit e. Vutvai asosah a chu, Pathen ngaisah lou ho chunga itobang ahung chuh ding, vetkahsahna asem a, themmo achan a, asuhmang jeng ahi, ati chu. Hiche thu hin ipi asei em tile, Sodom le Gomorrah vutvai asosah e, ipi dia asosah ham? Ipi jeh e tia Bible sim chu. Nikhat ni teng le mi chonse ho itobang a chu kihalvam kit ding ti, vetsahna ana mang e ti nai chu. Ai, chu. Mi chonse ho jong hi khatvei teng le Sodom le Gomorrah vutvai asosah banga chu asosah ding ahi tina ahi. Na, vutvai chu aso ta le amei chu ipi a kah ding ham? Chea chu tonsot mei kiti hi kichai ti aume ti ka sei nom chu ahi. Aumdan chu atonsotna mei mit thei louva ka jeng ding. Ahal ding ho jong chu ka vam ti nei louva ka jeng ding kiti pa chu dih jep lou dan. Dih jep louvin. Chu. Akah vam ding. Chu. Vutvai soh ding ahi. Sodom le Gomorrah chu vutvai asosah in, mi chonse ho jong chu ahin sosah kit ding ahi ti example dinga um ahi ti. Na mat them chu na. Henge, henge. Ale, chu chu no. Mi chonse ho akah ding chu, ahun vang, a limit vang kipe lou dan chu la na. Akah vang, akah vam ding a na sei dan chu. Limit, asot apal ding chu na. Okay, pa me chong thudoh hoitah khat i tho chu na. Ajeh chu thingna ho jong hi, thing ho jong i hal le, ana kin tah ka vam a. Athing tah ho jan kho a kei a ka um a. Nidan kha ka lou a ka khat um kit a na. Chuvang hi Bible chat a chun um hih jongle, Bible in vang chun ama ama chonset. Ama ama chonset dungjuia lethuhna, punishment ka pe ding ahi, ati a na. Chujeh a chu thilpha hile, thilse hile, tohman ka koma um e ti hile. Chuvang chu akah ding dan hi umchat hih jongle keima gel dan a vang chu, mi chonse chu atam dungjui, alhom dungjui a, akah dan a punishment, aphat sung chu na. Chom um intin, sot um inte ti ka gel dan hi. Kei jong ka pom dan ahi ti chen e, chen a sei chu. Ajeh chu, mi jouse chun atoh dungjui sea, tohman akisan ding ati le na. Hiche lai chu, nana seidoh ngut le, ka pom dan toh hung kitoh chet. Kei jong ka gel khat chu, iti na gel a ni. Dih mama hinte che chu, mi khat thusei khat ka ja kit in. Thusei pa chun hitin asei. Mi chonse ho jouse chu thakhat a meidil a chu kikhum jeng ding hitale. Ahiloule, mi chonse masa ho jong chu meidil a na kipeh pan hitale. Aumdan chu mi 100 that pa toh, mi 10 that pa, got dan kibang ding le, Pathen koma chun, na vaihom adih poi ti ding ahin. Chukit phat le mi chonse ana thi masa ho chu meidil a na kidih hitale, tua ana kapan hitale. Christa hung nia vaihom kichai phat le meidil a kisol ding loi um kit nalai le. Khat ho chun, hei, Pakai na vaihom dih poi, keiho kum 2000, 3000 lam meidil a nei koi ta. Amaho jan hi ahung lhung bep, ati ding ahi. Among mong a jong chu na ka gel khat um chu. Thupi kitan nailou a ipi ati le punishment kipe ham? Thu kitan chai a, akitan chai tah le a punishment kipe pan ji chu. Pathen in thutanna hin nei intin. Kel tah le kelngoi hin lheh khan intin. Chutah le kelngoi ho chu pa phatthei boh chang ho. Nangho, ka pa kom in nom tah um tauvin ti pan ding a. Chuteng le thupi kichan tan chai tah le chun, mi chonse ho chu tun nangho na chan ding u chang tauvin ati pan ding ahi a na. Thu kitan nailou a, meidil a na um pai, vangam a na um pai ti jong hi, dih thei jep lou ham ti hi chu. Ahile tua hi meidil um tai na ti lhon e, iti na gel lhon e? Che hi Bible a chu ka mu hi a, loi khat thusei, athisa hung thou kit, van langa ka che in, anai, anai, asai, sai ta, mei kipe ti loi. Ahiloule Russia gam a chun le alai nauvin, ka thom akilan, meidil thom kilai ti ho hi. Mi na sei un. Chuchu Bible a um ham um lou ham chu ka he pon hijongle. Che ho hi thusei tamtah in na. Che ho po hi sei ji uva. Ken jong che hi ka lungthim a um te na. Tuna kaga podoh nom e chu. Che chu um mong hi ta. Apha behseh. Mi kimkhat hin kathin, vangam a kaga chen, meidil a jong kaga chen, meidil a chun che pastor pa chu kamu e ti jong hi sei um da lou hi chu. Kija jap jap hi. Kija jap jap jing a. Ahile, hiche hopi chu, meidil hi um mong hitale na. Thupi tan jong chu ipi phachom am na. Phachom talou chu le na. Judge court a thu tan ngai lou. Court in thu atan jin. Ahi chu atan dungjuiyin kum 1 jail a um ding loi, kum 5 jail a um ding loi, ahinkhoa um ding loi na. Abol dihlou, adan palkeh atam le tamlou dungjui chun court in thu atan ji bou in na. Tabanga chu Pathen thu jong hin, thilpha hile, thilse hile, atoh dungjuiyin tohman kakoma ume ati in na. Hia chu, thupi hi kitan phot a. Kitan chai tah le, meidil hi um pan ding dan a kahet hi a. Tua chu, aum tai ti loi a gamu ji ho hi, jou thu hi le vang le kilom a chu na. Chuvang chu pom thei pon te. Pom thei hilou chu, kicheh thei lou na. Kicheh hile, judgment kiti chu um talou tina. Um talou tina chu. Thil khat kaga doh nom nom kit te. Tunai sei dan hi, meidil jong um nai poi. Migilou ho jong kavam ding ahi, ti chu na. Ale che Pathen thusei na hitia tabang a khat, khatvei kasei na chu. Michonse ho akavam ding le, nom ding chu la meidil jong chu. Tia na. Lungna va ta e, um loi jong um kit in. E pa me. Am dan chu, thusei ho hin. Christa ngailutna lang seilou a, meidil kichat sah a, vangam a pui eigot u ham. Iti chu, bang am dan. Um hina thei ham. Chu, tilai chu, kiphong uvin, kiphong uvin, kihol uvin na. Meidil a na pe, na kihal nom lou le ti. Meidil kichat man a chu, Pathen a na kihol ta kilou e chu. Ahivangin, chi vang hi ahipon Pathen hi ngailut ahi. Pathen in tua hi chance eipeh u ahin, kisih lungheina ding chance. Na. Chuteng le, Pathen ngailutna ding, Bible sim ding, tao ding phat eipeh u ahi. Hichea kisih lou teitei a Pathen ngailutna helou ho chu. Mi pengthah louna nana chu vangam a um theilou ding ahi jeh a chu. Pathen hin alungset behseh a michonse ho chu ahal vam joh ding dan ahi. Pathen hi ngailut ahi jeh joh ahi. Na. Hia chu Pathen hin mi achate chu angailut behseh jeh a thina apeh ding ahin. Thi theilouna a, tonsot, tonsot na thi theilou hila kipeh, kipeh, kipeh jing chu hile. Chi chu Pathen ngailut chu nathoh jou ding hinam na. Ti khat um e chu. Eiho ichate ho, mihem, mite ho jong. Thi ding la hita, agu achang bouseh um ta, na. Tehse bang chu akum 80 90 hung hita. Thi ding mama la hita. Thi theilou. Alha, alha iboipiu. Thil ipi jong le thei tulou ham jong ham ngap talou thi ding mama la hita. Hia chu tute chate ho hin. Henu, che jeng tu na. Thi jeng tu. Henu, che jeng tu itiu, ivet da jiu ahi de, iti nagel a. Lungset be jeh uva, hoi tiu hi ana jiu. Ale tua chu, chilai chu. Lungset behseh a chu, henu, hepa, hepu, thi jeng tan. Ati, ipi jeh a thi ni tia. Anat chu athoh talou ding jeh a chu na. Ilungset jeh uva chu, che tan, che tan, kiti. Ale na chu kive jou lou. Kive jou lou. Ale na, chilai chu naga sei ngal a le. Nan seidoh le. A question nom khat aum kit ni. Ale ti chu, tun inu ham ipa ham chu, anatna thoh lel mama, itobanga inei, iram isen jong le phachom talou na. Ivet le kivet lel jeh a chu. Che ta o. Che to. Che ta o. Che to. Na. Kichol ta o. Ana kiti hi. Ale tua, isei u ban jong a chun. Pathen chun hiche tonsot mei a mi ahal chu. Lungset chu anei teitei na lai dam. Anei chu. Alungset jeh a chu ahal vam ahi. Hia chu michonse ho tonsot thina chang ding ati. Michonpha ho tonsot hinna chang ding ati. Tonsot, tonsot na thi ta ding u. Hingdoh mong mong talou ding. Tonsot thina. Ahung hindoh kit na le tonsot na thilou tina hi. Tua ithi pau hi. Ai mumil ahin na. Khatvei le hung thou kit ding ti lou Bible chun. Tua i thi pau hi a imu mil ati. Mi chonse ho jong na, a imu, mi pha ho jong imu. Ipi dia imu ham ti le thupi tanna ngah kit nalai ti a chu. Thupi tanna ngah hin, chuteng tah le chun, vana mei le kat hung kumlha a, ahal vam ho vang chu, tonsotna thi ta ding u, vam ta ding u, mang ding u ahi tauve na. Na chu na gel dan, na gel thei lhon e. Ale o, chu chu ka kisei mai le, question. Abung asang set set jong kidong kit nalai le. Mi chonse ho kihal vam be ti chu Bible a mu thei diu ma? E, um e, um e, chu chu. Ve ga sim pi dia. Ga sim doh mong, ve kit mong mong u te na. E, chulai jong hin ga ve u te. Thuphon a jong hin na. A um in ahi. Chai hin. Chuin amaho chu leivai khah tanin aleilem in akonun mitheng ho ngahphuh le khopi deitah chu aum kimvel tauve. Hichun vana konin mei ahung lhan. Amaho chu akavam gam tan ahi. Oh, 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 kicheh sel jeng in. Kavam gam ahi na. Kavam ati le. Mei hung khia chu meidil kiti pa chu ta. Ole, chi chu hung hi le. Tonsot mei. Meidil hi hoiya um ding ham, vana um ding ana ginchat lhon e. Leiset chunga um ding ana ginchat lhon. Hoilai hin ding nati lhon a? Ken vang ka ginchat dan leiset hi hin ti kati. Meidil chu vana um lom lom ding ana. Vana um. Ajeh chu mi tamtah hin. Mi haosapa le Lazarus chu na. Athi lhon in. Mi haosapa meidil a um in kati na na. Lazarus chu mi Abraham angsunga um e ti. Khuti le vangam a chu meidil le vangam chu kigalsai. Kimuto thei dan a hi asei ji jeh uva chu na. Meidil hi hoilai a um ding ham iti u ahi. Chuti le mi haosapa toh Lazarus hi atahtah ha, ahilou le thulem ha iti nahet lhon a chung chung ga seikai a pha ham? Kei chu nang nahil chet lou le. Nang iti nagel a? Kei het poi, atamjo hin atah la loi jong um a chu. Chuvang hi thulem ahin. Oh. Ajeh chu Lazarus kiti pa hi vangam a um e ti pon, Abraham angsunga ati pi na. Chuteng tah le, vangam toh meidil chu kigalmu thei a, apen akao chu kihe thei ding hile chu. Nang vangam a um in nang, nachate meidil a chun um a nang hile, vangam chu nanga dia nom na de. Nom lou hel ding hi na. Chuti bang khat um in na. Ole chi chu thuchom hitan tin. Akavam ding ati hi Malachi a jong chun um nalai. Na. Malachi a hin, michonse ho chu akavam ding ahi ti hi ajih nalai in sim mo te o. Chulai sei chu Malachi bung 4 a hin. Ajeh chu vetan, nikho chu meilhum sunga kong lenglung bangin ahung e. Hichea hi mi kiletsah jouse le thilse bol jouse kipalhu soh hel diu ahi. Hiche nikho hung lhung hin, hitobang miho hi mei banga akavam diu ahi. A K A H kah, V A M vam. Akavam ati chu. Na. Akavam diu ahi, tin thaneipen Pakai in asei e. Hiteng hile anikho hin apansatna ajungbulpi geiya chule abah geiya jong akhan lou hel ding ahi. Khatcha akhan ding aumpoi na. Nangho keima min gingkhencha um ho din vang themchanna nisa hung soh intin, alhaving teni a jong mi damsah theina ahin poh ding. Nangho jong nathao noma bongkul sunga bongnoute banga nakichop uva nakinun kho diu ahi. Chule migiloute chu, chulai hi naga ve leu hen. Migiloute chu nachotpha uva, keiman na katoh nikho chule abonchauva nakengto khotal jum noi uva leivui banga kijam diu ahi, tin thaneipen Pakai in asei e. Acha, acha. Mi chonse, migilou ho, Pathen ngaisah lou ho, vangam kai lou ho chu ahalvam ding ahi. Ahalvam ding ahitai, tina ahi na. Chuti ahi a chu, Pathen hi ngailut Pathen ahi jeh in, michonse ho hi ahalvam ding ahin, leiset lui le hiche leiset ho jong hi na, ahalvam tha ding, van thah le lei thah asem ding, chua chu Pathen mite kicheng ding ahi ti hi Bible in eihil dan. Ale tua chu thi thei lou ding, alung jong thi mo, amei jong mit mo ding, anai, anai, asai, asai, ati ding, akah, kah jeng ding tia. Tulai a thusei ho, chukit phat le, film a jong mu ding tamtah um in. Hiche ho khu Bible toh kitoh lou tina hi mai lou ding. Ilah dan vavang hi kitoh lou a kila hi chu. Ale o. Michonse jouse chu isei banga chu kum sot tah a kah ding loi um intin, kum chomcha khat a kah loi ding um in. Ama chonset dungjuiya a degree nem le san in apoh ding ahitan. Akah vam ding tan na. Vetsahna hi chu. Akichen mi gucha ti tau tin na. Lakh 1 gu ama ahile, ni khat bang hal ding hile na. Crore 1 a gu ahile, gucha che che vanga chu, khat chu man tam ahi a chu. Ni 10 a hal ding tabang type hi chu. Tabang chu hi chu. Ale tuin na. Mihem migilou jouse hal vam ding hitale. Vantil engse ho Satan jong chu akihal vam dem, ahilou le amau chu thi thei lou a gotna kipe dei dem? Bible in iti sei em ti hoi. Hiche vang hi Satan jeng jong chu ahal vam ding atha ding chu, apipen ahi a chu. Apipen chu atha lou a, ahal vam lou le chu, mi ahin lhep lhah kit ding. Chonset chu um kit ding ahi a chu, Satan jong hi ahal vam ding, atha ding dan. Acha. Adan chu Pathen a dinga, tonsot mei chu damdoi ding dan. Ngailutna jeh chu, Pathen ngailut ahi jeh chu. Pate ho, ipute ho, athi ding kon chale le, thi jeng to, thi jeng to, kichol tan, he pu, he pa iti nau chu. Ingailut jeh u ahi a. Pathen in Satan hin koi hin ingailut behseh a michonse ho chu. Ahal vam ding. Atha ding. Ale tu. Ti chu. Satan jeng jong kihal vam ding ti chu ivet kit diu ham le. Bible chang nei ko mu thei ding ham? Ga sim ngen u te o. Chi hi, ga sim ming ka ting hoilai Ezekiel a chun imu na. Ezekiel bung 28 chu vesoh kei le van akoi koi in. Ezekiel a Tyre kiti pa hi Satan seina ahin na. Bung 28 ahin. Kichen sat ni an sei. Bung 28 a thupi hin. Tyre lengpa douna gaothu kisei atin. Cha Tyre lengpa kiti hi Lucifer seina ahin man ahi Bible. Oh, Lucifer seina ahi. Ahi chu chalai chang 17na hi isim ahile. Na melhoi jeh chun na lungthim akiletsah tan. Na loupina ding khohsahna nachihna chu nasuse tai ti kisei hi Lucifer seina ahi jing kei in na. Lucifer. Keiman tolsenan kanei in lengte angsunga kasosal tai ti hi Lucifer kiseina ahi. Hiche Lucifer chu asei susu in. Hitia chu amit uva nangma navetvet jeng nadiu vin. Nathemmona tam behseh phat in adih a nakiveivei vang chun namun theng jouse chu nasuboh soh tai. Hijeh chun keiman nalailunga konin meikong na mei kakondoh sah jengin. Mei chun nakah vam ahi je. Na. Chuti chun leiset chunga vutvam kasosah tan. Namu phat jouse mitmun vutvam nahitai. Akah vam ding. Gaothu sei a na. Hung kisei ahin. Future tense. Future tense a. Chuchu Satan jeng jong hi khanlou hela. Ahal vam ding, asuhtheng ding, ti hi Bible a ahil dan chu ahi. Mihem chonse thi theilou khatcha umpoi. Abona thi ding ahi, chuchu gospel kipana thupha. Pathen ngailutna ahi. Muslim jong, Hindu da jong, milim hou ho jong. Pathen ngailutna jal a chu. Ahal vam a, asuhtheng sat a, Pathen mite ho chu tonsot, tonsot a lensah ding dan ahi. Tina gel hon a chi kasei chu. Midang lai het dan toh kilou talou va na. Ahi pi le. Mi hon a gel khel jong um mai thei na. Ahivanga Bible sei dan tah chu chu. Ahi. Bible in namit in chonsetna nalhua le namit kheudoh in. Gehen mei mit lou a, bukim a nalut sangin, ati. Gehen mei mit lou chu, alung jong thim o, amei jong thim o tin, Gehenna kiti chu, meidil vetsah ham ahilou le, hoilai iti vetsah na ham? Pa me. Chong hi seilou a khohna ahin. Mei mit theilou, meidil a, ti khat kisei chu. Mit theilou. Unquenchable fire kiti chu sappao a na. Chukhun phel mit theilou tina ahi. Tua vetsahnan eiho mei hi ahung kon teng tah jongle, tui a ithekhum le ichen mit thei chu na. Mit thei chu imei ho hi. Leiset ibuhkhum le mit thei ahi. Eiho mei hi. Ahivang Pathen lunghanna mei le kat hung lunghanna vang chu mihem in kiphel mit theilou. Tonsot mei chu. Tonsot mei chu. Atonsot mei chu phel mit thei lou. Na. Ama vang akah ding chu akah chai ta le, akah ding um talou hi ama machama mit ding. Sodom le Gomorrah jong chu tonsot mei a ahal ahin. Akhopi teni aum sung sese a chu akah kah jeng ahin. Akah chai vutvai kiso phat a chu ama machama mit ahin na. Chuchu tonsot mei kiti ahi. Acha, acha. Hia chu phel mit thei lou kiti chu na hi bouvin na, mit thei lou kiti chu eiho thahatna kimitsah thei lou. Geldoh khat kaga nei. Hia chu Carmel lhanga Elijah toh Baal themgao te kiti chu chun. Tui sung dim kei un atin. Cha maicham noiya akoh lai sese tui akivei jeng tan ahi. Ahivang ahung tao chun mei chu hungin maicham jouse kan tui jong akachai in, alei jong. Sung ho jong chu akai in. Hiche chu tonsot mei. Hiche mei a chu mi chonse ho chu kah vam ding tina ahi chu. Hiche mei chun akah ding, avam tah le mei chu um talou ding. Acha. Tina ahi chu. Ahi chu a Peter in, thot nina bung 2 chang 6 chun, Sodom le Gomorrah khopi ni chu vutvai asosah jeng ahi. Ipi dinga vutvai asosah ham? Michonse ho jong vutvai ahung sona diu vetsahna chu ahi. Atile, Satan jeng jong isimdoh tauvin, vutvai soh ding ahi ti tan na. Kutile, Pathen hi ngailut ahi jeh a chu, michonse ho jong hi alungset behseh a ahal vam ding ahi. Vangam vang lhung talou diu ahi. Vangam nikho teng le, amaho dinga ana pentah chu meidil a kihal diu chu sanga chu ana jo ding chu. O Pathen in van khopi nomtah eikoipeh a chia kalut khah lou chu tia nasah diu chu. Na, chuchu anasah jo diu ahi ti chu. Chuchu mudan ahin, ipi jongle, igel dan u le, imudan u, isei u ahin na. Bible ahin. Chuchu umdan chu, michonse ho jouse chu thi ding ahi tile. Kithi ding hile, ipi khoh ding ham tia, lungmong tah a chonset bol loi jong umin. Hiche ho chun vangam anopna lang le, Jesu Christan huhhing chate dinga agonpeh tonsot gam ho nopna chu amu phah lou jeh uva chu thi khohsa lou tina ahi chu na. Thi khohsa lou. Ahi sana khat, sana umna khat he chun khohsahna hi nei a. Asana umna helou ho chun ipi kisei pi jongle ahet them thei lou chu na. Chea chu khat kaga seinom kit khat umin. Seijui te koma chun Pakai Jesun thu gasei un lang, hiuvin, nalhunsah lou ho chu Sodom le Gomorrah khopi sanga athohnau sang jo ding ahi ti khat asei kha chu. Ja kha uve. Lhunsah lou neng bol ho chu na. Ahile chuchu thohna jong hi asang anem um ding tina jong hi nalai chu. Na, chule Pakai Jesu thusei dan a chu. Chea chu, tonsot mei hi, phelmit theilou, tina ahi bouvin, bona kah vam soh kei ding ahivangin, asot apal um ding ahi ti hi. Hiche Bible in eihil dan chu ahin. Koitabang khat in chu hi ja henlang hile. Ipi ham khat agel ding, ahivang khol angai e tulai hi na. Pathen thu khol angai e. Ikhol lou va hile. Kate, heu gu jong gucha, sai gu jong gucha, bona hi punishment kibang ding tonsot a thi theilou va, vannoi kap kap jeng ding, ka jeng ding hi vang le chu na. Ichonset vang la le, hachon a ichonset ta hi dong. Na. Nati lou ha. Akichen e, tuni chun tonsot mei le meidil chungchang gasei chu. Dohnom be nanei a? Dohnom gun chu kanei e. Ahivang a chu na. Mi loi khat in kei koma ana sei uva na. Hichu ken jong. Tonsot mei kiti chu. Tonsot na tia hi michonse ho chu. Pathen in mei mit theilou a chu, ahal a tia chu thimo, hingmo a chu um diu ahi, kana seilou hin na ken jong. Thi diu ahal mang ding tia chu kisei lou. Ale, mi atamjo chun na. Eina nel dan uva chun. Hiche chu ahile nom behseh hi. Ati jeh chu. Na, hiche chu ahile nom behseh dan. Hiche chu ahile chonse jong chu khohpoi ti hi la mi thusei jong um in na. Hen jong adih chan in, Bible a chu, hiche lai chun hiti na kisun e, hiti um e ti chu. Ana kikopi theilou jeh chun hen jong na. Clear chun ana kiha bol thei na. Tuni chun ken jong kahe chen in. Ai, Bible a um ahi tan na. Henge. Bible a kon in na. Among a, hiche hi phatea ngaito le. Eiho hin Christa ngailutna le van khopi nop ding lam ho. kiha sei lou a. Meidil suh kichat sa a. Hichu. Meidil kichat jeh a vangam kai ding koima um pon. Um lou chu. Christa ngailutna. Ngailutna jeng bou na. Mi khangkhat hi, Pakai Jesu um hih jongle vangam alut thei pou le khohsa lou ding jong um ahi chu. Hichu. Na, a vangam chu ngai, Pakai Jesu ngailu kit lou, ti jong um thei chu. Iya ga sep ta lou na. A lhagao jong iya koi ta lou. A vangam lut ding ga na chu. Ole chi, a khum kha na ding in na. A kah vam ding ahi ti chu Bible chang khat sim doh kit u tin. Kichai ta. Te kichai na khat ga nei u tin na. Second Peter bung 3 chang 10 a hin tin sei in. Pakai Jesu hung ni le chun na. Hitin sim doh jeng kati o. Amavang Pakai nikho chu gucha banga hung ding ahi. Chika jong hi min confuse a chi in. Chi chu. Pakai nikho chu aseina hi bouvin, ahung ding nikho chu. A Pakai hung ni ding chu gucha hilou vin na. Ahung, a Pakai chu gucha hilou. A nikho joh gucha ahi. Ahung na ding phat. Hiche nu chule van ho chengse hagin aging lullul a manghel ding ahi. Chule thilbul chengse mei in akah jol a, kavam a, ati kit chu na. Gam hel ding ahi. Chule vannoi leiset le asunga thil um jouse aboncha kavam soh kei ding ahi. Akah vam ding vang chu Bible a ha sei ta ngei jing in. Na. Hiche chu isei thei u. Khat a kahin pohdoh chu hia na. Mi chonse ho hi Pathen angailut behseh a halvam ding ahi ti hi. Kasei nom hi, iseina ho. Pathen in isei khel u le, ingaidam un tin na. Isei kha ho. Pathen phatthei boh peh u hen na. Amen. Amen. Chan chong ta.